CBS tin un enkuesta pendiente pa aki ainda. Dus esaki ta trata enkuesta di hóben, òf mucha i hóben. Esaki ta kuminsá dia 4 di ougùstùs i e biaha aki nos ta buskando enkuestadó atrobe, so nos ta bai eigenlijk riba kaya bèk, dus e tellers nan ta subi kaya bèk. Den e kaso aki, e enkuesta ku ta focus riba mucha i hóben. Nos a ripará ku último tempu tin echt hopi nesesidat di data pa loke ta trata mucha i hóben. Mi por bisa in korto eigenlijk, enkuesta ta enserá diferente tema, dus nada mas informashon di mucha nan, pero tin parti di edukashon, pa e hóbennan ku ta traha, tin parti di relashon ku e mayor, tin game, dus e un enkuesta bastante amplio, ku nos a purba eigenlijk di pone diferente tema òf tópiko ku nos ku tin interes pa data, ok. Dependé edat, sierto pregunta nan ta wòrdu hasí. Dus m'a bisa un mucha no lo haya pregunta di labor. I nan nos kuminsá, por ehèmpel, puntra esun ku ta 4 plus, ku eigenlijk por kuminsá traha. Dus esei ta dependé edat, e tema nan òf tópiko nan ta kambia. Nos ta buskando enkuestadó nan part-time. Normalmente nos ta pidiendo enkuestadó full-time, pero mirando ku mester eigenlijk di mucha òf hóben, e tempu pa un teller, manera nos yama nan, traha te despues di atardi. Dus eigenlijk e teller ta available entre 4 pa 8 or. Pasobra manera bisa, bo tin ku haya e mucha na kas i den kaso di un menor edat semper un mayor òf un voogd mester ta presente kuné. Nos bisa e rekisitonan ta un di nan hopi importante ta traha ku tablet. Esaki ta un esensial pa tur kos enkuesta ta digital. Nos por bisa tambe skirbi i lesa papiamentu, ingles, hulandes, dus tur nos ta inkluí enkuesta den tur idioma, dependé di preferensia di famia, ta ki idioma ku nan ta deseá. Edat por lo menos 25 aña. Tambe un importante tambe ser residente di Aruba i tin un persoonsnummer, so klaro ku pa e pago sin un persoonsnummer bo no lo por risibí esaki. Un rijbewijs válido i un medio di transporte propio i tambe nos tin un training obligatorio den kual normalmente nos ta splika tur e preguntanan, dus pasa ku tellers nan un pa un, pa asina tambe por splika e hogar si ta nesesario i tambe e parti digital mes tambe, no? Dus kon e programa ta traha. I manera m'a bisa disponibel part-time durante e periodo di 4 pa 25 di òktober. Dus nos meta ta pa kaba enkuesta den 4 siman. Ya ku nos ta aserkando na fin di aña, dus nos no ke bai hopi leu den desèmber. I tambe disponibel pa traha den siman, manera m'a bisa atardi, anochi i den weekend tambe.